Nah, menilai ini ular sama dengan jemuran baju. Wow. Dapat informasi kalau panen ular piton begini biasanya musim hujan di lokasi. Itu informasi kita dapat dari beberapa penampung dan supplier ular yang masuk di. Nah, tidak lama lagi musim hujan, paling stok ular akan mau lebih banyak dari sebelum-sebelum ini. Jadi yang pencinta dan penikmat daging ular di Manado, siap-siap jo daging ular mau banyak. Jelas kalau banyak harga mau turun. Paling dari harga sekarang mau turun 5.000 kira-kira. Lumayan toh. Kalau udah lebih murah 5.000, boleh borong-borong jo lebih banyak. Oke.